Үтүө күнүнэн бүгүн саха тылыгар үөрэтэр темабыт кыбытык тыл. Кыбытык тыл саҥарар киһи тугу этэригэр тус сыһыанын, санаатын, эбии бэлиэтээһини көрдөрөр. Саҥарар кэмҥэ тохтобуллаах, сурукка сопутуойунан арахсар эбэтэр тириэ, сороҕор ускуопка да туруон сөп. Холобур, арааһа эн сыыһа этэҕин быһыылаах Арааһа кэнниттэн хоппутуой турда, тоҕо диэтэххэ, үөһээ быраабылаҕа эппиппит курдук, кыбытык тыл сурукка соппутуойунан арахсар. Этииттэн кыбытык тылы ылан кэбистэхпитинэ, этии сүрүн ис хоһооно уларыйа суохтаах. Ол курдук, эн сыыһа этэҕин быһыылаах, арааһа диэн кыбытык тыл киирэн биэрэн, бу эдэр киһи тугу эрэ сэрэйэрин көрдөрөр. Кырдьык, хайдах баарынан этэбин. Этиттэн эмиэ ылан көрөбүт, хайдах баарынан этэбин. Этии сүрүн ис хоһооно уларыйбат. Кырдьык диэн кыбытык тыл киирэн биэрэн, бу эдэр киһи бэйэтин этэр санаатыгар чопчу эрэллээҕэ көстөр. Кыбытык тыл түөрт араастаах. Бастакытыгар бэйэ сыһыанын көрдөрөр. Эрэниини көрдөрөр кыбытык тыллар: кырдьык, дьиҥэр, биллэн турар, саарбаҕа суох. Саарбахтааһын сэрэйии, бука, арааһа, баҕар, быһыыта. Киһи үөрбүтүн, хомойбутун, кыыһырбытын көрдөрөр кыбытык тыллар: дьолго, киһи үөрүөх, хомойуох иһин, киһи кыһыйыах. Иккис арааһыгар туохха олоҕуран этэри көрдөрөр. Мин санаабар, үгэс курдук, сураҕа, хаһыакка суруйалларынан ким барыта билэринэн. Ол аата маннык тыллары, кыбытык тыллары тутуннахпытына, биһиги этиигэ туохха олоҕуран этэр санаабытын көрдөрөр. Үһүс көрүҥмүт санаа бэрээдэгин көрдөрөр. Бастакытынан, иккиһинэн, үсүһүнэн диэн сааһыламмыт бэрээдэктэммит тугу этэн бара туруохха сөп. Бастатан туран, тиһэҕэр, ол аата бүтэһигэр диэн бу эмиэ кыбытык тыллар буолаллар. Төрдүс арааһыгар киирэр киһиэхэ эйэҕэс, ытыктыыр сыһыаны көрдөрөр тыллар. Баһаалыста, бырастыы гын. Билигин кыбытык тылы этиигэ туттуллуутун көрүөххэйин. Кырдьык, ити саамай сөп. Арыы үрдүгэр уу дагдайбат, кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат. Арыы үрдүгэр уу дагдайбат, кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат диэн этиигэ кырдьык туһунан этиллэр. Бу биһиэхэ кыбытык тыл буолбат, этиигэ сүрүн оруолу ылар. Бастакы этиини көрөбүт, кырдьык, ити саамай сөп. Бу биһиэхэ кыбытык тыл буолар, бу саамай сөп диэн чопчулаан этэрбитигэр биһиги кырдьыгын, сөбүлэһэрбитин көрдөрөр кыбытык тылбыт буолар. Мин санаабар, Бу син үчүгэй кэпсээн эбит. Мин санаабар санаа салҕанна, күүспэр күүс эбилиннэ. Иккис этиигэ биһиэхэ бэйэтэ туспа саҥа чааһа буолар, онтон бастакы этиибитигэр мин санаабар. Бу син үчүгэй кэпсээн диэн бу кэпсээҥҥэ мин тус бэйэм сыһыммын, санаабын көрдөрөр. Эн арааһа билбэккин быһыылаах. Судургу этии арааһа олус элбэх. Бастакы холобурга кыбытык тыл буолар, биһи манна сэрэйэрбит көстөр, онтон иккис туохха арааһа диэн тылбыт биһиэхэ этии диэн тылга сыстар. Мантан ылан көрдөхпүтүнэ, кыбытык тыл бэйэтэ туспа этии чилиэнэ буолбат, кини хайа да тылга сыста турбат, кыбытык тылы этииттэн ылан кэбистэхпитинэ, этии сүрүн ис хоһооно уларыйбат.